pen arjuik tha Ipong bet janta curfew kangkir kepha coronavirus ake sopen rat atum kamatha kachelar Kheroni hawar along ta janta curfew kangkir along gari so chelengjai seta kulat abangke inkir dun Janta curfew kangkir kepha along bokajana hawar along ta inkir dun Dipurong sepi along ta janta curfew kangkir kepha along police medical la pen pran ke atum pen kapre gari motor pen chenglok hiti kulat anta inkir dun Coronavirus buajok anu tinta methang okpran kaching hona joine pini kangkir kepha along raddo anta chedon dun era sonsi theklong Akhe ke dam tang arni song atum kangkir kepha along abangke munit atum otepek dun titi Sonsi pulis sai khiat tumanta dolong joy jay sita pini janta curfew kangkir along 95% ke methang ahem chedokli basonsi theklong lasi munit atum kacherok tok ajok coronavirus ke sopen kaching rai thekji aputha chelarvik asonsi thekponlong Pini bharat adet pi adang arlo janata curfew kepha along ada porphai troxi apor pen ajo porphai sirkep apor an kepado ponji along pacheton dunsi jengkha kheroni hawaipur lapen mailu hai hui ahi thikulat along anta inkir dun thai si thekponlong sonsi towar pi along ta gari motor lapen munit atum kedam kewang kacheleng thekponlong le si hem arlo si do clip asonsi birta en bom apora hut ang theklong jengkha pen pubitro kathar news fast karbiang long Corona ki sopen kachepa jokpon jephan India dang pialong piniada por phai troxy pen ajo por phai sirkeba por an hem pen barbe dead ripu pm modilam take kapachini pona tengsi pini bokajan subdivision ang kang pialong tam muniratum hem dokli pason si thekpon long pu national highway 39 atwar pia bangke gari motor chelengjai bonsita me lahorijan bokajan saria jan hanjang langso bali pathar sangtu hidi Japra langso penchenglok siloni jan lapen chikehola ahwaranta kulara bangke inkir dun thai pusi berta ribdun long bokajan pen Vishnu lekte news fast karbiang long Pini public janta curfew kipipon along kheroni malom bike ihum humni cheleng ponjai bon sitame kaprek hithi kulat hai hui along gari motor lapen munit muluk ka chelengta ing arpik ansi thekpon long sita kai kangkir ke phason non coronavirus kangkir ke phalong ka cheprek thepik lang Kheroni pen ransing teron news fast karbiang long coronavirus saki soka thang flu pa joine anutin abang phubang phietum methang apran kacheng hona joine pini janta curfew kangkir ke pha along dokmoka langhin fuloni denarong parokhua hai hui along anta gari motor kacheleng wangwe lapen monit atum sitame kacheleng ing ar osonsi theklong mate kai kangkir ke pha pen kacheprek thevik lasi laso ateng pulote rat atum bangso kesupen kaching rai thekji aphan kachelar otanglo dokmoka pen longkiram teron news fast karbiang long pini appear